Pasang. Kecil soalnya. Niki nak bisa dilebih besarkan lagi nih sebenarnya. Tapi makuwuh niki. Ya. Punapi, Pak? Oh, wénten. Nika acara pecah, dipecah-pecah. Waktu MTS pada tahun 2015, kan, tiap sekolah itu punya logo. Warnanya yang tadi. Sebenarnya itu agak di kanan, jadi Kesehatan merupakan obat-obatan. Bagian-bagian dan komunikasi yang terkait dengan Kalau tiang bareng, Pak, batuk kan. Jangan celah, kéné irit, pang iritan, pang jak Pak Kadis lah. Wis to, wis, wis to, wis to, wis to, pas sepeda motor kamu. Jangan ajakin, ajakin jauh, ajakin, ajakin dia bilang gini, pemilihan, jadi maluan gue nggak kenal motor nah barang ini. Iya, kan undangan jam 9, jam 9 kurang 15 menit harus sudah. Iya. Yang aku gangguan, maaf gitu. Yang gitu lancar. Dari sini, dari kira sing disiplin, dari Iya. Orang disiplin, disiplin. Karena kan orang yang tahu. Harus bunuh diri ini, makanya bisa menyerang ya. Ada cara yang kan, ada dulu ya. Jangan mencoba-coba mencari saya hari Jumat ke gitu. Kalau bisa hindari hari Jumat. Kalau bisa Senin sampai Kamis, sampai malam yang ladeni. Jadi memang emergency hari Jumat, ya di atas jam 9. Saya ada di bawah jam 9, saya olahraga. Saya blok pijen, air tekenan, lus. Tapi biasanya yang boleh keluar biasanya. Ya, kan lagi Jumat, Sabtu, dalam. Jadi mau lari gitu. Itu sama dia. Ya, ya. Ini kan sampai jam 4. Dengan situasi udara. Ini YouTube, YouTube ini ya, udah kuano tobat ya. Inggih. Kira mengajar. Kenapa ini kan? Ada yang gangguan di YouTube, udah kuano tuh. Dalam lomba. Untuk sini. Iya, niki nénten, yang niki nak kirim ke WA. Mungkin diselenggarakan universitas atau bahasa provinsi mungkin. Mungkin kan ke YouTube. Mungkin napi penyelenggaranya. Lebih dari sekian menit. Nggih, benar. Keponakannya di Bandung hampir drop out Oktober yang lalu. Mana Kalau Amerika teman yang lain, terus ada yang lain, paling, paling. Ya, saya kan begini, Mas. Barusan ACC K1, ACC K1. Ring SD, ring dinas pendidikan. Oh, ini kemarin anak dia nih di kénten, di langsung di surat nanya, surat nanya. Iya, iya. Berarti kan di kénten CP3, namanya CP3. Oke. Nunas uratian majeng ring Ida dané sareng sami, riantukan acara panyerahan hadiah Lomba Bulan Bahasa Bali warsa 2021 SD Negeri 1 Semarapura Tengah jagi kakawitin. Om Swastiastu. Sané murdayang titiang Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Klungkung, sané wangiang titiang Kepala Bagian Kesejahteraan Rakyat Kabupaten Klungkung, Kepala Bidang Pembinaan Pendidikan Dasar Kabupaten Klungkung, Kepala Bidang Pembinaan Ketenagaan Dinas Pendidikan Kabupaten Klungkung, Korwil Dinas Pendidikan Kecamatan Klungkung, Pengawas SD Kabupaten Klungkung, Ketua Komite PLT, miwah Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Pinih riin ngiring sareng sami ngaturang bakti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sangkaning antuk pasuécan Ida ring galah becik puniki prasida ngamargiang acara panyukserahan panghargaan Wimbakara Bulan Bahasa Bali warsa 2021 ring wewidangan SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Kawéntenan indik jejodon acara sané mangkin inggih punika, sané kapertama, pamahbah, acara kaping kalih, nembangang Gita Wangsa Indonesia Raya, acara kaping tiga, nguncarang doa, acara kaping pat, laporan Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali warsa 2021 SD Negeri 1 Semarapura Tengah, acara kaping lima, sembrama wacana saking Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Klungkung, acara kaping nem, masandekan, acara kaping pitu, panyukserahan pangharga majeng ring para jayanti pamilet Wimbakara Bulan Bahasa Bali warsa 2021. Acara kaping untat inggih punika pamuput. Sané mangkin, acara kakawitin antuk nembangang Gita Wangsa Indonesia Raya. Ida dané durus ngadeg. Majeng ring dané petugas inggih durusang. Acara kalanturang antuk nguncarang doa. Majeng ring dané petugas, durusang. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Siddham. Om Bhur Bhuvah Svah Tat Sawitur Varenyam. Bhargo Devasya Dhimahi. Dhiyo yo nah pracodayat. Om Hyang Widhi, Hyang Maha Agung, sané ngénterang jagat tribuana miwah wit sahaning sané murip iriki ring jagaté. Taksih sembah baktin titiang puniki. Mogi sida asung kerta wara nugraha, mapicca sinar galang, mangda galang apadang. Om Hyang Widhi, Hyang Maha Wicaksana. Ring rahina mangkin, Soma Kliwon Landep, pinanggal 8 Fébruari 2021, titiang makasami mapuput masadu ajeng malarapan antuk pangayu bagia manah tur kadaban. Inggih, Ida dané sareng sami, mangda mawali malinggih. Sané mangkin, acara kalanturang antuk laporan Ketua Panitia Bulan Bahasa Bali warsa 2021 SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Majeng ring Ketua Panitia, inggih durusang. Inggih, suksma majeng pangenter acara, duaning sampun picen galah ring rahina mangkin. Sadurung titiang mangkin ngiring sareng sami ngucapang puja pangastungkara, Om Swastiastu. Salam Gema Santi. Sané dahat kusumayang titiang Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Klungkung. Taler sané wangiang titiang Bapak Kepala Bagian Kesejahteraan Rakyat Kabupaten Klungkung. Sané wangiang titiang Bapak Kepala Bidang Pembinaan Pendidikan Dasar Kabupaten Klungkung. Taler sané wangiang titiang Bapak Kepala Bidang Pembinaan Ketenagaan Dinas Pendidikan Kabupaten Klungkung, Ibu Korwil Dinas Pendidikan Kecamatan Klungkung, taler Bapak Pengawas Kabupaten Klungkung. Taler sané wangiang titiang Bapak PLT SD Negeri 1 Semarapura Tengah miwah para guru, staf PU, para orang tua utawi wali murid, taler para sisya sané tresnain titiang. Inggih, sané mangkin titiang jagi ngaturang parindikan laporan pelaksanaan kegiatan Bulan Bahasa Bali warsa 2021 ring wewidangan SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Inggih, kakawitan antuk latar belakang kegiatan. Basa Bali, basa sané adiluhung saking Pulo Déwata. Inggih punika sinalih tunggil wantah basa sané katah madué pabaos utawi pinuturnyané. Nanging ring sakadi mangkin, panglimbak basa Bali sayan-sayan rereh kawéntenannyané. Riantukan para yowana miwah alit-alité mangkin sampun kimud mabasa Bali, napi malih ring peplajahan basa Bali ring sekolah sayan-sayan rered. Manut kawéntenan sakadi inucap, para guru isasané ngamedalang awig marupa Pergub nomor 80 warsa 2023. Ngeninin indik perlindungan dan penggunaan bahasa, aksara, dan sastra Bali. Miwah penyelenggaraan Bulan Bahasa Bali mangda patut kalaksanayang ring sajebag wewidangan nyabran awarsa apisan ring bulan Fébruari. Madasar antuk awig punika, SD Negeri 1 Semat nyungkemin pisan program pemerintah Provinsi Bali antuk nglaksanayang Bulan Basa Bali 2021 sané ngusung téma Wana Kerti Sabdaning Taru Mahotama. Parindikan tetujon acara puniki ring SD Negeri 1 Semarapura Tengah inggih punika sané kapertama, satmaka sarana ngajegang nglestariang seni, budaya, sastra miwah basa Bali. Sané kaping kalih, pinaka nincapang kaweruhan, kawagedan miwah kasutindihan malajah, nincapang manah rasa tresna ring basa, utamanyané ring wewidangan pendidikan. Sané kaping tiga, pinaka sarana mangda alit-alit prasida nglimbakang kreativitas mabasa, riantukan basa punika pralambang jati diri bangsa. Duaning yéning sampun wikan mabasa, pastika prasida ngamolihang generasi luih ring kulawarga, becik ring pakraman sosial masyarakat, yukti-yukti ngamedalang pepineh alit-alit santun miwah inovatif. Parindikan galah utawi waktu pelaksanaannyané, Bulan Basa Bali SD Negeri 1 Semarapura Tengah puniki kalaksanayang saking pinanggal 25 Januari ngantos 8 Fébruari warsa 2021. Prabéa utawi anggaran biaya kegiatan samian prabéa pamargin acara puniki kawantu saking dana bantuan operasional sekolah utawi dana BOS. Parindikan pamargi utawi pelaksanaan kegiatan, pamilet utawi peserta lomba samian sisia punika wantah sisia SD Negeri 1 Semarapura Tengah saking kelas 1 ngantos kelas 6. Widang lomba kepah dados pat, inggih punika nyinahang angga, lomba magending Bali, lomba masatua Bali, miwah kaping untat lomba nyurat aksara Bali. Sadurung wimbakara kalaksanayang wénten pamahbah utawi pembukaan acara ring pinanggal 25 Januari 2021. Wusan punika kalanturang antuk wimbakara sané kepah dados kalih palet. Inggih punika palet pertama babak penyisihan sané kalaksanayang saking tanggal 26 Januari ngantos 3 Fébruari 2021. Lanturang ring palet kalih inggih punika babak final saking tanggal 4 ngantos 5 Fébruari 2021. Selanturipun wénten acara pakéling utawi pengumuman juara ring tanggal 6 Fébruari 2021, kaping untat acara panyukserahang pangarga majeng ring jayanti sané kantun mamargi ring rahina mangkin, tanggal 8 Fébruari 2021. Tata titi parikrama lomba Bulan Basa Bali ring SD Negeri 1 Semarapura Tengah kalaksanayang mangda nganutin protokol kesehatan utawi prokes, riantukan sami para pamiletnyané macentok saking jero soang-soang utawi kalaksanayang virtual marupa video miwah pengiriman foto. Inggih, Ida dané sareng sami, wantah sapunika sané prasida kaatur titiang parindikan laporan pelaksanaan kegiatan Bulan Basa Bali. Menawi wénten kakirangan atau titiang sané nénten manut, titiang nglungsur nunas pangampura. Inggih, puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Salam Gema Santi. Sané mangkin kalanturang antuk acara sembrama wacana saking Bapak Kepala Dinas Kabupaten Klungkung. Majeng ring Bapak, inggih durusang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Salam Gema Santi. Damai. Kapertama ring Pak Kabag Kesra sareng rekan juri. Tatkala kacentokan ngiring titiang. Karena melapor Kabag tiangé ke pusat. Tiang ingat, ya. Kaping kalih ring kaki titiang sareng kalih. Wénten Jero Wayan, Jero Ketut. Wénten korwil tiangé Jero Madé. Wénten pengawas tiangé Jero Putu. Wénten ketua komite. Suksma banget sampun nyarengin Jero ring parikrama ring mangkin. Malah wénten PLT duwé. Nah, PLT Pak Urip, saha ketua panitia sané sampun nyarengin parikrama sané mangkin. Kapertama, titiang ngaturang suksmaning manah santukan lembaga pendidikan sinalih tunggil sarana anggén nglimbakang indik bahasa Bali duwé sampun ngamargiang sakadi pangaptin guru wisésa duwé, Bapak Gubernur, mangda 1 Februari ngantos 28 Februari, aktivitas, kegiatan, samian nganggén bahasa Bali. Nanging santukan kagrogokan indik bahasa Bali puniki ten mrasidayang samian nganggén sarana bahasa Bali. Kaping kalih, utsaha kepala sekolah kedampingan oleh pengawas, ketua komite, ibu korwil, titiang acungi jempol usaha. Titiang sampun abulan titiang ngayah dados distrik sampun ping pat ampun mriki. Berarti per minggu tiang mriki, ping pat ampun tiang mriki. Boya palné boya. Santukan aktivitas duwé. Parikrama duwé sané wénten iriki ring SDN 1 Tengah. Santukan asapunika kawéntenané ngiring dabdabin sinareng sami puniki. Sungkemin titiang nak bénjangan sareng Kabag Kesra duwé, sapunapi nabdabin. Yén wantah dados Ibu Korwil puniki ring gugus puniki. Dan suang-suang sekolah ring gugus puniki. Antar sekolah bénjangan ring gugus. Wénten pepitu niki gugus tiga ya. Gugus tiga puniki wénten pitung sekolah. Ngiring dabdabin sareng sami, suang-suang sekolah menggalang dana bos duwé, remba sareng sami. Gaungnya, gemahnya ageng, jimbar. Dan cukup kecil. Niki yang luar biasa, napi malih nganggén virtual niki, nganggén virtual. Niki usaha ageng pisan, makenoh pisan saking SD 1 Semarapura Tengah. Indik nabdabin nglimbakang sastra lan basa Bali. Yén ten titiang iring titiang Ida Dané sareng sami Ratu Naler, sira malih. Jagi ngemikang, nabdabin, mecikang basa Bali. Santukan alas jagat katindes niki. Katindes niki basa Bali dulu. Samian sawai-wai ring puri, ring jero, ring jumah, omahan suang-suang mesti nganggén basa Indonesia, Pak, Bu, Man. Lanang mangkin nganggén Mék. Méh, medaar, Méh. Mak, makan, Mak. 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 Bapaknya dapat pelangah mangkin. Mangkin jero ring ketua komite, pastika ring puri ring jero, jeg kék. Nah, tenanin wayah ten wénten. Kaki ten wénten ngomong, ten wénten putu-putu dué, cucu-cucu dué nganggén ki, ten wénten kaki. Nah, pastika kék ten wénten piragin titiang wayah punika ring Buléléng, ring Mandor, punapi, kakek, kék, kak, kakek, gitu kan. Gitu. Ampun kelibas niki, kelibas. Mangkin di kantor arosné iraga ampunang kaku-kaku niki, ring kantor ampunang kaku, ring sekolah. Ngiring nika dabdabin kekeluargaan nanging ten lempas saking etika. Beli, beli, langah gedian beli, beli yang gedé, langah. Langah nih. Santukan apa? Pak Kabid, Pak Kadis. Tut, kapang orang tut, sing wali no. Yén ampun ajak daduet, tut, orang tut, ya kan. Yén ampun ajak rami nih, kejak ajian, gitu. Tata titi mati. Bodé, bodé. Langah orang mau mati, oke. Budé, budé, budé. Niki dasar lagi. Yang mangkin di belakang niki. Santukan sampun tertindas pisan niki, tertekan niki. Mangkin ampun gubernur kita, sugro pang banget, sampun ngepres niki. Mangda samian nganggén. Ten uningin napi Pak Gubernur sering nganggén bahasa Bali, ten uningin alat santukan kawéntenan niki. Malih-malih komunikasi sareng pusat kan ten sedaya. Niki tunas titiang ring Iratu Ida Dané sareng sami, para manggala ring sajeroning ruang-ruang dan kabeh punapi antuk nabdabin puniki. Mangkin ampun warsa ketiga niki. Warsa ketiga, wénten pacetokan ring wimbakara. Titiang dumun pacetokan, pacetokan, lomba, lomba. Mangkin napi Bapak wimbakara. Nggih, niki ngiring dabdabin sareng sami, Pak Kabid titiang ring kantor, naler punapi antuk nabdabin sareng guru-guru dué. Pak Kabid Dinas naler kasarengin Pak Kabag Kesra duéné punapi nabdabin. Indik sastra lan bahasa Bali. Yén tiap hari Jumat wénten kegiatan matembang, nyastra, debat berbahasa Bali, kita tradisi. Tangkepan berbahasa Bali, muputang merabian, pawiwahan, tradisi. Tangkepan. Suksma banget, Pak Kepala Sekolah, Pak Panitia, tapi oleh yang untuk pengawas, Korwil, suksma banget. Mugi-mugi SD 1 Semarapura Tengah puniki dados contoh sareng SD sané tiosan. Ini tadi lembaga pendidikan negeri. Komit berupa banget nengahang raga ring melestariang bahasa Bali. Titiang saking dinas, ten prasida ngaturang punapi-punapi, parikrama puniki sampun dumadak becik, saking tanggal 25 Januari, ngantos mangkin, mugi-mugi warsa sané jagi rauh malih nincapang indik parikrama mangkin. Apa kabar sareng staf, suksma banget. Sampun abotin titiang, mangda rauh, tur titiang nunas pangampura. Telat ya, dan kudu kadang beda, dan pemade, dan ya, WA balik ragana. Kan kaki ampun ya. Pangrauh masyarakat kan rumiyin samian wénten geguat-geguatnyané, mangkin kantun ngantré tigang tamu, tamu ngantré. Jantos 1 jam komandan tiang balik. Mangkin jelas nih. Mangkin nang makelid, makelid driki, makelid driki pang bangkai. Jengah. Titiang sareng sekolah, jengah sareng sami pang ten wénten tanda petik terabaikan. Bahasa Pak Kabar. Itu abot manah titiang. Titiang nunas ampura, titiang telat 30 menit, gelepang banget, boya asapunapi minab wénten kapayambeg. Kénten pastika titiang tepat sayaga mayah ring pendidikan ini. Pendidikan titiang selamat ring sané sampun polih jayanti, sané durung naler usahayang. Mangda warsa sané jagi rauh nincap usaha-usaha dué, panitia, titiang aturang suksma manah, dewan panuréksa ya, panuréksa, dewan juri, suksma banget. Sampun ngamargiang wimbakara dué ring Bulan Bahasa Bali, sami setata kenak rahayu ring jagat pandemi Covid mangkin. Mangkin tanggal 8 sampai tanggal berapa itu? Mikro. PPKM mikro. Ke desa-desa niki, nah, dulu niki, jajaran tiangé indik mangda setata sayaga waspada puniki ring kawéntenané. Sampunang maboya Covid puniki tan uning antuk menjalar, menyerang iraga sinareng sami. Nah, titiang mangda prokes duéné, sampun wau wénten swab, tunas titiang, mangda bakta titiang sampun kejatah. Tapi boleh, Pak? Boleh. Boleh, bakta. Swab, kayak titiang nggak seluk, ada ya. Nggih, suksma, mugi-mugi sesuunan sami titiang karahayuang. Seluruh samian di jajaran pendidikan, sareng Pak Kabag Kesra, sareng rekan juri, setata kenak rahayu kumargiang swadarma ring pemerintah. Punika aturan titiang, wénten penutupan iki. Sampai ada penutupan. Dan, nggih, dan depan, dan ada penutupan, titiang sineb atur-atur titiang, kirang langkung titiang nunas ring pangampura. Titiang sedep antuk paramasanti. Om Santi. Salam Bima Santi. Salam. Suksma majeng ring Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Klungkung sampun ngicén piteket sajeroning sembrama wacanannyané. Sadurung nglantur ngiring Ida dané para uleman masandekan abosbos. Sinambi ngunggahang buka samatra sané sampun kaatur. Inggih rarisang. Sané mangkin, sané mangkin kalanturang antuk acara panyukserahan penghargaan Wimbakara Bulan Bahasa Bali warsa 2021 ring wewidangan SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Ada siswa tamu, tidak bisa bahasa Bali, tidak bisa bahasa Indonesia, tapi juara satu menyanyi bahasa Bali. Itu muat, nah. Oh, gitu? Oh, iya, iya. Minta data di sini. Oh, iya. Itu juga ya? Ada yang anak di sini kan tamu. Bisa bahasa Bali, bahasa Indonesia, tapi dia juara menyanyi bahasa Bali. Juara mungkin. Nyanyi Bali. Nah, kok tak bilang ya? Oh, makanya. Tak bilang. Yang juara-juara itu yang begini. Satu aja. Kasih menikmati. Satu aja, satu. Kan yang nomor satu, durung, durung aja. Bisa nomor satu. Ayo, kan beda. Dalam, bukan kepala. Satuan. Oh, peternak. Nah, itu di Jalan Matahari. Ida dané sareng sinamian, sané mangkin titiang jagi nyinahang angga. Titiang mawasta Ni Komang Ayu Nindya Santia Putri. Titiang kembas ring Klungkung pinanggal 30 Agustus 2013. Titiang ngranjing ring SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Titiang magenah ring Banjar Tangkas, margi Kebo Iwa, wilangan 14, Semarapura Tengah. Punika atur titiang, kirang langkung titiang nunas ampura. Sineb titiang antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om. Kelas satu. Juara dua, juara dua menyanyi lagu Bali. Niki bulé. Om Swastiastu, nama saya Larasati Jaya Hayati, dan hari ini saya mau menyanyi lagu Merah Putih. Merah putih bendera tiangé, berkibarang di langité terang galang. Nika lambang jiwa raga Indonesia. Merah berani madasar hatiné suci. Pusaka adi lan luhur jaya sakti. Merah putih bendera tiangé. Para Bali. Siapa ngajar lagu tadi? Siapa yang mengajar lagu tadi? Ibu dan ayah. Ibu dan ayah. Tinggal di mana ibu dan ayah? Ibu dan ayah tinggal di mana? Di Jalan Rama. Jalan Rama nomor? Oh, 33. 333 ya? Ya. Iya. 888. Oh. Tara bersaudara berapa? Sudah punya saudara sendiri? Sendiri. Belum. Ya. Kelas berapa di SD 1 Semarapura Tengah? Kelas 3, kelas 3 ya? Tiap hari berapa bekal? Enggak bekal. Enggak bekal. Dijemput itu. Ya, diantar jemput oleh bapak atau ibu? Ibu. Senang di SD 1? Nah. Pendapatmu apa tentang sekolah? Mendukung sekolah di sini. Semua ada di sini. Ada orang tuanya di sini? Ada orang tuanya? Ibunya ada di sini. Oh, yang Indonesia, oh, iya, yang sering diantar. Iya, Indonesia. Itu, Pak, nah, itu punya cucu itu. Akan. Iya. Ini, Pak, apa ini, Pak, apa ini? Ah, akan punya cucu. Akan. Ah, ini, bunda, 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 itu bunda, itu bunda, itu bunda. Ya, sama ini, kakek, kakek putu, kakek putu. Kakek. Kakek. Dadah. Akhirnya bahasa Inggris lagi. Oh, bahasa Inggris. Kolaborasi. Inggih, malih siki, masatua Bali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Inggih, angga panureksa, panureksa lan panudia sareng sami. Sadurung titiang nyobiahang sadaging satua ring rahina mangkin, wastan titiang Ni Putu Indira Meisya Prajanita. Inggih, sané mangkin titiang jagi masatua sané mamurda I Belog. Melahang negak, melahang ningehang, kéné satuané. Ada katuturan satu anak belog. Baan belogné ia adan I Belog. Sedek dinané, ia orahina meli bébék ka peken tekéning méméné. Disubané ia neked di peken, kema jero dagang, jero ngadep bébék. Baang tiang meli bébéké ento duang bukud. Kéto raosné I Belog. Disubané ia maan meli bébék aukud, kacritayang jani, ia majalan mulih tur ngliwatin tukad linggah. Ditu lantas bébéké ngelék. Brrrr. Mimih, mimih Déwa Ratu. Punyan icang nagih bébék mokoh tur baat. Adi bébék puyung banget tekén dagangé. Kéto raosné I Belog. Suba lantas kéto, bébéké tingalina nglangi di tukadé. Lantas sing ejuka tur kalaina mulih. Nah, timpal-timpal ajak makejang, kacritayang jani, I Belog suba neked jumah. Ajinanga ia tekén méméné tuara ngaba bébék. "Eh, cai Belog, cén bébéké?" Kéto patakon méméné. Lantas I Belog masaut, "Punyan icang suba meli bébék, Mé. Kéwala bébéké ngeleb di tukadé. Wiréh krana icang meli bébék puyung tuara ada gunané." Kéto raosné I Belog. Suba lantas kéto, welanga ia tekén méméné. "Eh, cai Belog, seken-seken belog cai. Wiréh bébéké ento mula kamah, yén bang cai di tukadé." Kéto raos méméné I Belog. Nah, timpal-timpal ajak makejang, kéto upah anaké belog, tuara tusing demen mlajahang déwék. Inggih, asapunika satuan titiang ngiring. ring rahina mangkin, yéning wénten galah ngiring masatua sané lianan. Puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Masker. Sira guruné, sira ngajahin, sira ngajahin. Pak Gusti. Satunya, Pak Agung ya? Pak Ade. Oh, Pak Ade. Pak Ade guru sendiri kan? Iya. Ah. Napi tetuek né wau nika? Satua I Belog. Napi tetuek Satua I Belog? Intinya, intinya. Isi satu. Sané nénten ngrésepang bumi, tur kasindepan raja. Nggih. Ring satua né wau, I Belog nika, kuda wénten nika? Pelaku cerita. Dua orang, sira? I Belog, ning méméné. Mendagangi. Mendagang. Jero-jero dagang. Ah, jero. Becik jero-jero dagang. Becik kita numbas. TBG uang guru. Kan mereka dagang. Ke pasar. Ke pasar kan? Nah, mangda pawikanné genah, gitu. Sané pelaku, gitu. Isi. Ketuané dari bawah, gitu. Cuma, mungkin puniki dasar yang ngrimbakan. Ngrimbakan satu. Tadi kan nak literasi ya. Icén judul-judul siosan. Napi luiré di Bulan Tama, anu malih. Siap Selem, itu lebih variatif kalau bahasa Melayunya, variatif. Gaya adik itu lebih. Makanya 5 menit, 7 menit. 5, nggih. Semua salam untuk Bapak lan Ibu, nggih. Nah, Bapak dan Ibu. Yayah Rina, sekarang kali. Nggih. Mangan ya. Inggih, samangkin lanturang antuk acara panyukserahan penghargaan Wimbakara Bulan Bahasa Bali warsa 2021 ring wewidangan SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Sané kapertama, panyukserahan penghargaan Wimbakara nyinahang angga kelas 1 SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Jayanti kapertama, Ni Komang Ayuninda Santiasa kelas 1C. Jayanti kaping kalih, Putu Satya Dharma Pramdana saking kelas 1A. Jayanti kaping pat utawi juara harapan 1, Komang Evan Radika Ardiona saking kelas 1A. Jayanti kaping lima utawi juara harapan 2, Ni Kadek Pramesti Yogantari saking kelas 1C. Jayanti kaping enem utawi juara harapan 3, Ni Luh Putu Virginia Hanandita saking kelas 1B. Majeng ring Bapak Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Klungkung, mangda nyukserahang piala miwah penghargaan. Inggih, durusang. Oh. Saking napi? Asal? Asal? Saking napi asalé? Titiang embas ring Griya Kusamba. Griya Puri, Griya Kusamba. Asal saking Sidayu, itu paraban Bapak. Kadek, Kadek sudah. Sudah. Oh, sudah. Sudah. Saking napi, Dek? Saking napi? Saking napi? Titiang embas saking Denpasar, Denpasar napi? Padang Sambian, napi Pemecutan, napi. Nah, kira apa nih? Kira apa nih? Kira apa nih? Kira apa nih? Nah, apa namanya? Duduk bersama, duduk bersama. Ya, Pak Ridwan. Pak Urip. Di belakang siswa nih. Di belakang siswa. Bosan. Panasnya di jam. Jauh ya. Ya, pegang pialanya ya. Satu, dua, tiga, lagi sekali. Oke. Bawain aja deh, Pak. Bawain aja deh. Bang, dia. Pusing. Sané kaping kalih, panyukserahan penghargaan Wimbakara Magending Bali kelas 2 SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Jayanti kapertama, Ni Putu Atalia Divya saking kelas 2C. Jayanti kaping kalih, Luh Gedé Vina Iswari Putri saking kelas 2A. Jayanti kaping tiga, Anak Agung Gedé Nadalika Denis Tanaya saking kelas 2A. Jayanti kaping pat utawi juara harapan 1, Ketut Elvina Nasita Arianti saking kelas 2C. Jayanti kaping lima utawi juara harapan 2, Ni Putu Kirania Pradnyaswari saking kelas 2A. Jayanti kaping nem utawi juara harapan 3, Cokorde Istri Anindya Putri saking kelas 2C. Majeng ring Bapak Kepala Bagian Kesejahteraan Rakyat Kabupaten Klungkung, mangda nyuksrahang piala miwah penghargaannya. Sama-sama langsung sama foto. Sané kaping tiga, penyerahan penghargaan Wimbakara Magending Bali kelas 3 SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Jayantika pertama, Ni Putu Arya Prasetya Dewi saking kelas 3C. Jayantika kalih, Tarasanti Odelia Hayashi saking kelas 3B. Jayantika kaping tiga, Fardan Paramata Mulyawan saking kelas 3C. Jayantika kaping empat utawi juara harapan 1, I Made Narotama Dipa Sidi Kanaka saking kelas 3B. Jayantika kaping lima utawi juara harapan 2, Putu Valeri Diana Kusuma saking kelas 3A. Jayantika kaping enam utawi juara harapan 3, Putu Ayu Tiari saking kelas 3C. Majeng ring Bapak Kepala Bidang Pembinaan Pendidikan Dasar Kabupaten Klungkung, mangda nyerahang piala miwah penghargaannya. Nggih, durusang. Ini caranya dokter. Acara kalanturang antuk panyukseraan penghargaan Wimbakara Masatua Bali kelas 4 SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Jayanti kapertama, Ni Luh Made Rias Widari saking kelas 4C. Jayanti kaping kalih, Kadek Yuanda Indira Prasanti saking kelas 4C. Jayanti kaping tiga, Ni Putu Desyanti Putri Santos Kanaya Wedastuti saking kelas 4B. Jayanti kaping lima utawi juara harapan 2, Ni Luh Gede Tia Rupa Jayanti saking kelas 4B. Jayanti kaping enam utawi juara harapan 3, Anak Agung Istri Kirana Damaya Maheswari saking kelas 4A. Majeng ring Bapak Kepala Bidang Ketenagaan Dinas Pendidikan Kabupaten Klungkung, mangda nyukserahang piala miwah penghargaan. Kapan, Mun? Di lurah kan baju olahraga. Gimana lagi? Wah, senang. Full. Berbeda. Aku hadiahnya gitu. Aku kan nasi bule gitu, juara dua. Ini jus, juara dua, es teh. Tapi dibungkus, mau undang juga kayak kemarin ya. Oke, Bu, boleh. Iya, iya, iya. Terus, terus, ini kan Satria Baja Hitam, gitu. Berubah. Berubah. Mengobarkan senam, tapi memang gitu, bener. Ah, betul, betul. Pasti kalah bagus ya, Pak Kapsek. Oke, selamat. Lagi akhirnya ada satu yang balik, tapi kemudian Acara kalanturang antuk panyukseraan penghargaan Wimba Masatua Bali kelas 5 SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Jayanti kapertama, Ni Putu Indira Mesya Prajanita saking kelas 5B. Jayanti kaping kalih, Ni Komang Wina Teresa Sucita Putri saking kelas 5A. Jayanti kaping tiga, Anak Agung Gede Ngurah Mega Permana saking kelas 5A. Jayanti kaping empat utawi juara harapan 1, Luh Putu Rani Nanda Iswari saking kelas 5C. Ya. Luh Putu Rani kari sungkan diwakilkan walinya. Jayanti kaping lima utawi juara harapan 2, Komang Marsha Anandita Putri saking kelas 5B. Jayanti kaping enam utawi juara harapan 3, Ida Ayu Gede Nitya Cika Maharani saking kelas 5A. Majeng ring Ibu Korwil Dinas Pendidikan Kecamatan Klungkung, mangda nyukserahang piala miwah penghargaannya. Nomor HP. Kalau ganti nomor HP kasih tahu deh. Kenapa kan HP baru? Karena tadi waktu cucunya dapat gelaran. Ini cucunya khusus. Ya, pas, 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 pas. Untuk dua. Acara kalanturang antuk panyeksahan penghargaan Wimbakara Nyurat Aksara Bali kelas 6 SD Negeri 1 Semarapura Tengah. Jayanti kapertama. I Wayan Adi Wisnu Semara saking kelas 6B. Jayanti kaping kalih, Ni Made Santi Ditariani saking kelas 6A. Jayanti kaping tiga, Ida Ayu Made Upadiani Patni Putri saking kelas 6B. Jayanti kaping empat utawi juara harapan 1, I Gusti Ayu Agung Cika Maheswari saking kelas 6A. Jayanti kaping lima utawi juara harapan 2, I Gusti Ayu Pradnya Dewi saking kelas 6B. Jayanti kaping enam utawi juara harapan 3, I Gede Windu Nanda Saputra saking kelas 6A. Majeng ring Bapak Pengawas SD Kabupaten Klungkung, mangda nyekserahang piala miwah penghargaan. Iya, bawa acara nanti kan. Inggih, Ida Dane sareng sami, duaning acara panyekserahan penghargaan Wimbakara sampun makasami kaseksarahang ring para sisia. Sane mangkin, sadurung acara puniki kasineb, titiang ngaturang suksmaning manah majeng ring Ida Dane, santukan sampun ngrauhin acara puniki. Taler nenten lali lugrayang titiang nunas pangampura majeng ring Ida Dane, kawita wenten atur sane nenten anut ring pikayun. Kaping untat puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Cinta. Sut, sut. Nyusup, nyusup. Sut. Jagoan apa? Kalau jagoan itu bang bertunduk.